Malawi Today. Wapatirani nkhani zindi ni chisonyoenda kuyamba mitu yake. Bunge la HRDC lauza boma kuti chiti changuwika mafuta agalimoto kunkhokeza mafuta pomwe vuto lakusowa kwa mafuta awa likupitirira. Boma lakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ndipo ntchito yonyamula katundu ambiri kuyembekezeka kubwerera ku sitima zapanjanji kapena zapamadzi pofuna kuteteza misewu ya mdziko lino. Mzamasewero Sunbird Hotels and Resorts Limited yapereka 52 million kwacha yothandizira mpikisano wa African Netball Championship umene uchitike kuyambira pa 8 mpaka pa 15 December. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Tiyambeni nkhani yoti bunge la Human Rights Defenders Coalition HRDC lauza boma kuti lichite changuwika mafuta agalimoto munkhokeza mafuta za dziko lino pofuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta. Wapampando wa bungweli Michael Kayatsa wanena izi kutsatira pomwe zomwe maka nduna yona za mphamvu ya Jean Matanga inanena kuti dziko lino lakhala lilibe mafuta munkhokeza ake. Katswiri pa nkhani za ulamuliro a George Chaima wati popanda kusunga mafuta munkhokwezi vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto lipitirira mdziko lino. Zambiri ndi Sarah Tembo mulipotiri. Bunge la Human Rights Defenders Coalition HRDC lalangiza boma kuti lipereke thandizo logwirika kwa Malawi omwe akuvutika ndi vuto lakusowa kwa mafuta komanso kuzimazima kwa magetsi. Wapampando wa bungweli a Michael Kayatsa wati ngakhale bungweli likugwirizana ndi boma pogwiritsa ntchito ndondomeko yopereka kontalakiti pogula mafuta agalimoto, adindo akuyenera kutenga chitsanzo kuchokera kuzolakwa zakale pofuna kupewa chinyengo pa ndondomekoyi. Ndondomeko imene imbuyo inaoneka kuti ndi mavuto makamaka kuti amberenderena mamidomeni amagwiritsa ntchito ndondomeko imene kupanga madilo amene amapangisa kuti imene mafuta apezeke kuti akusowa kamana muna boma logwira mafuta zama zambiri. Ndipofunikira kuti boma lonesese kuti mavuto ngati amenewo athesedwe ntchito chakuti akamagwiritsa ntchito ndondomeko imene open tender mavuto amene wasaonekenso yayi. Katswiri pa nkhani za utsogoleri a George Chaima wagwirizana ndi Kayatsa ponena kuti ngakhale njira yotereyi imathandiza kuchitira zinthu poyera komanso imatha kuchedwetsa ntchito yogula mafuta pamene mafutawa atha mdziko mwadzidzidzi. Nkhani ya mafuta imene tinayo pano ngozi itu imene yeyi bizitenga kuti dziko la Malawi ili pa ngozi ya nkhani ya mafuta. Esi ndadikirire kuti ikhale nditenda ayi ngati kuli kufuna kugula mafuta akunja tisayang'ane njira zimene timasaka nthawizo pamene apezeka mafutawo timayogulawo kulani pompo. Lachiwiri nduna yona za mphamvu a Jean Matanga ati mafuta agalimoto okwana pafupifupi malita 3.2 million akhala atafika mdziko lino pofika lachisanu. Malo mwa Zodiac Lilongwe ndine Sarah Tembo. Dzulo boma lakhazikitsa ntchito yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi pempho kwa nthambi zachitetezo kuti zithane ndi mavenda omwe amagula zipangizozi ngati anthu opindula. Nduna za ulimi ya Rosa Fach Mbilizi ndi omwe yapereka chenjezoli pamene makhazikitsa ntchitoyi boma la Mchinji. Padali pano Mbilizi achenjeza onse ogwira ntchito ku bungwe la SFFRFM kuti alewe mchitidwe owonjezera ndalama pa zipangizo za ulimi. Tindiripoti la Blessings Kang'ombe. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi yati amalonda onse achinyengo omwe amagula zipangizo za ulimi zotsika mtengo podyera masuku pamutu alimi alandira chilango chaka chino. Mbilizi ati chitetezo ndi chokhwima poonetsetsa kuti alimi opindula ndi okhawo akugula zipangizozi. Pasapezeke venda akugula tumbaulo limodzi kwa aliyense amene aliyenera kuti alandire fetereza ameneyi tikampeza kuti munthu wina akugulisa palibe kumvera lachisoni zalakwika. Ndiphatikizenso kuti nachenjezaso kwa amene tikugwira ntchito mboma amene tili ndi udindo omayendetsa fetereza amene ikupita kwa alimi akafike manambala amene akuyenera kuti akafike. President wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Amane Sinkhata walangiza adindo kuti akhale tcheru ndi kupezeka kwa mbewu komanso fetereza wachinyengo pa nsika
ndi cholinga choteteza alimi kugwa m'mayesero a izi. Tikhale ndi ndondomeko zabwino zoti aliyense amene kandi amabungwe kandi boma tonse tikhale limodzi kandi achitetezo tikhale pamodzi kuthandizira kuti zinthu zimenezi chinyengo chisamachitike pankhani chifukwa ndi chimene chikubweretsanso kuti njala isamathe dziko muno. Pakadali pano mfumu yaikulu Mavuere ya mboma la Mchinji yati igwira ntchito ndi makomiti achitetezo ndera lake ndi kuonetsetsa kuti anthu okhawo opindula akugula zipangizo za ulimizi ndi kuzigwiritsa ntchito yake moyenera. Malangizo anga ndongonena kuti alimiwa akagula fertilizer ofunika agwiritse ntchito kuthira kumunda. Chifukwa atathira kumunda ndikuti chaka chamawa adzakolola zokwanira. Alimi 1.1 million ndi omwe apindule ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FIZIP ya chaka chino. Ndipo thumba la fertilizer lolemera makilogramu 50 lililonse alimi adzigula pa mtengo wa 10,000 kwacha. Alimi ena 1,800 m'maboma asalima ndi Mwanza apindula ndi ziweto za mbuzi. M'malo mwa Zodiac ku Mchinji ndine Blessings Kang'ombe. Bungwe la World Food Program lapereka zipangizo zoyezera mankhwala ati zirombo tomwe timasalira mu mbewu ku bungwe la Malawi Bureau of Standards ndi cholinga chofuna kuthana ndi vuto lakukanidwa kwa mbewu ya chitowe kuchokera ku Malawi chifukwa chosafikira mlingo wabwino. Mkulu wa bungwe kuno ku Malawi Dr. Heong Junling wati zipangizo zamakono ndizofunikira pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo poyankhula dzulo ku Blantyre pamwambo opereka zipangizozi mmodzi mwa akuluakulu ku MPS Thomas Sengani Malunje wati zipangizozi ndizofunika kwambiri chifukwa zithandiza kuyeza mbewu zisanatumizidwe kunja. Kaili Chibwana walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Kasim Aobe. Kazembe wa dziko la Japan mdziko lino Yoichi Oya wati dziko lawo likungokwanitsa kugula matani 3000 a sesame kuchoka mdziko lino koma khumbo lawo ndilofuna kugula mulingo wa sesame opitirira apa kuchoka mu Malawi. Oya ati chifukwa chake dziko lawo lapereka makinawa pofuna kuonesetsa kuti sesame imwe akuchoka mdziko lino ndi wapamwamba. Thomas Sengani Malunje ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la MBS ndipo akuti makinawa athandiza kupititsa patsogolo ntchito za bungweli. Anatigulira makina amenewa omwe ntchito yake tufuna tiziyesa sesame kuti mankhwala achamathira anthu pophati zirombo munda akatsalira mmenemo tizidziwa kuti kodi atsalira mochuluka bwanji chifukwa zikatsaliramo zambiri zimene zononga pa umoyo wa munthu. Ndiyeno komwe amapita sesameyo ndi mbewu zina zofanana ndi zimenezi amati akapezamo zinthu zimenezi katundu wathu yamamukana nkumubweza kuti ayi omwe muli zinthu zononga umoyo wa anthu ndetse tingazidye ku dziko lathu lino zimenezi zibwerere ku Malawiko ndi makhala ngati kuti alimi aja aluza dziko aluza forex pamenepo. Mkulu wa WFP mdziko lino Dr. Yuang John Lim wati ndondomekoyi ithandiza kuti dziko la Malawi lipititse patsogolo malonda a sesame. Mkulu ona za mafakitale mundu unaona za malonda ndi mafakitale a Clement Phangapanga wati thandizoli likusonyeza udindo omwe magulu onse okhudzidwa ali nawo pofuna kuonesetsa kuti ndondomeko zoyeza katundu asanagulitsidwe zikuyenda bwino. Ndeme tateremu ife tizikhala ulimba mtima kuti akatundu amene tutumizayo tizimpanga certify kuti tachita cheki zakuti kumene kulipereka chilimbikitso kwa ogulawo kuti zakudya zathu zili safe kapena kuti nzoyenera. Malinga ndi dziko la Japan makinawa athandiza kuti dziko la Malawi lipititse patsogolo ntchito yogulitsa katundu monga sesame ku mayiko akunja. Kafukufuku wa bunge la Malawi Liverpool Wellcome Trust mogwirizana ndi sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES wasonyeza kuti vuto lakupezeka ndi matenda ochuluka mthupi mwakamodzi lachuluka pakati pa anthu mdziko muno zomwe zikuyika anthuwa pa chiopsezo komanso kulowetsa pansi chuma chawo. Popereka zotsatira za kafukufukuyu mu mzinda wa Lilongwe lero Professor Adamson Muhula aku KUHES anati kafukufukuyu akusonyeza kuti vutoli likukula potsatira mchitidwe wogwira ntchito mzipatala oyika chidwi pa matenda amodzi okha ngakhale munthu ataonetsa zizindikiro za matenda ena. Muhula ati kafukufukuyu yemwe ndi woyamba ku dera la Sub-Sahara Africa aonikire mmene nthambi ya zaumoyo ikuyenera kugwirira ntchito ngakhale akuluakulu ku nduna zaumoyo akuti zipatala za mdziko lino zili ndi kuthekera kothandiza odwala omwe aonetsa zizindikiro za matenda ochulukirapo. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti ili. Pamene amapereka zotsatira za kafukufukuyu mu mzinda wa Lilongwe, Professor Adamson Muhula
akusukulu ya ukachenjere ya Kuhes omwe anayimirira bungwe la Malawi Liverpool Welcome Trust anati vuto la kupezeka ndi matenda ochuluka nthawi imodzi lachulukira mdziko lino komanso maiko ena amchigwa cha chipululu cha Sahara. Iwo anati kafukufukuyu akupereka mwayi ku nthambi ya zaumoyo kuti iyike ndalama zoyenera zogwiritsira ntchito posula kadaulo azachipatala okwanitsa kuthandiza odwala opezeka ndi matenda angapo pakamodzi. Panali ngati anthu kusakhutitsidwa kuti ngati munthu makamaka akuluakulu pazaka wapita ku chipatala ndi vuto terekeza akalandira chithandizo cha mankhwala chifukwa choti iye ali ndi HIV, pezeka munthu yemweyo komanso akhoza kukhala kuti ali ndi nthenda ya shuga kaya kuthamanga kwa magazi koma akapita mwachitsanzo kulandira mankhwala ya HIV ndiye kuti nkhani ya shuga ija nkhani ya kuthamanga magazi yayikidwa kale pambali. Dr. Jonathan Ngoma, mmodzi mwa akuluakulu oona za matenda ku nduna wa zaumoyo, anati ogwira ntchito achipatala dziko lino ochuluka ali kale ndi upangiri pa nkhani zotere. Komabe iwo anati kafukufukuyu akulunjikanso pa ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa kale. 24 kondwa chifukwa zikugwirizana ndi fundo zimene unduna wathu ukutsatira kunena kuti anthu akuyenera kuti akabwera ndi mavuto ambiri nthawi imodzi athandizidwe nthawi yomweyo, malemoti apite ku nyumba akabwereso akakuzidwe muzabwereso tsiku lakuti mavuto amene amakhala nawo amayendedwe chuma kapena ndi zina zichepe. Kafukufukuyu yemwe anayamba mchaka cha 2022 kufikira chaka chino wachitika ndi thandizo lochokera ku nthambi ya zakafukufuku ya ku United Kingdom ya UK National Institute of Health and Care Research. Malo mwa Zodiac ndina Chisomo Chingwalu. Tikadali pankhani zaumoyo, konsolo ya mzinda wa Zomba yapempha mabungwe komanso anthu omwe ali ndi kuthekera za thandizo la zaumoyo kuti anthu azipeza thandizo pafupi. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya Dave Mlose wayankhula izi dzulo potsekulira chipatala cha Inspire mu mzindawo. Iwo ati konsolo iyi mwalamulo ndiyo loledwa kulimbikitsa ndi kupereka thandizo la zaumoyo choncho omwe angathe athandizepo. Rafael Mlozo walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu wa konsolo ya Zomba Dave Mlose omwe amalankhula potsegulira chipatala cha Inspire chomwe sichaboma chimene chamangidwa mu mzindawo anati konsolo imalimbikitsa kwambiri nkhani za umoyo pofuna kuti anthu apeze thandizo mosavuta. Kotero iwo akulimbikitsa onse amene ali ndi kuthekera kuthandizapo pa nkhani iyi. Ndizofunikira kwambiri monga mudziwa kuti chikoli kapena mzinda uno wa Zomba amafuna anthu amene ali athanzi, anthu amene umoyo wawo uli wangwiro. So pamene kukubwera chipatala chochuluka kudzathandizira ntchito yokuti umoyo wa anthu patsogolo, ife timasangalala ndipo timapatsa chilimbikitso chifukwa chake tinabwera. Bishop Alfred Mateyu Chaima a Diocese ya Zomba mu mpingo wa Katolika amene adalisa chipatalachi anati ngati mpingo nawonso ndiwokondwa chifukwa iwo amayang'ana thupi komanso uzimu wa munthu. Chipatala kwa ife ampingo timazoona kuti ndi ntchito imodzi imene Yesu Khristu amachita pa dziko lapansi pano kuti atabwera akakumana ndi anthu amene akudwala amawachiza kuchokera mu chifundo chimene iye anali nacho. Ntchito yomwe anasira mpingo, ntchito imene wasira anthu amene amapanga mpingo. Ndesimene tikuchita umboni pano kuti mmodzi wa ife kapena banja limodzi laganiza kuti titeke mbali kuti lithandize pa ntchito yomusamalira munthu umoyo wake wathupi wathanzi ife zatisangalatsa. Dr. Deria Mabedi amene ndi mkulu wa chipatalachi anati cholinga chawo ndikufuna kuti athandize boma pa nkhani ya zaumoyo. Kusagula kwa chipatala chimenechi titha kupereka ukadaulo wa zaumoyo umene umatha kuperekedwa izi m'mayiko akunja pa chizungu ndimati ma standards apamwamba kuti anthu akuzomba kuno athe kulandira. Pakali pano malingana ndi Dr. Mabedi chipatalachi chali mbakale ya ntchito 18 ndipo cholinga chawo nkufuna kuthandiza anthu omwe ali mu mzinda wa Zomba ngakhalenso kunja kwa mzindawo, ndipo mwazina pa zaumoyo zosiyanasiyana zimene aziperekanso chithandizo chimene chimaperekedwa kwa ana azaka zosaposa zisanu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac masanano muli ndine Chisomo Nyoenda tikadali ndi zina zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo.
Popitira ndi nkhani boma latira konza ndondomeko zoti ntchito yonyamula katundu wambiri ibwerere ku sitima zapanjanja kapena zapamadzi kuti misewu izikhalitsa mdziko lino. Nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa yanena izi dzulo mnyumba ya malamulo pomwe yatinso undunawo uli ndi mapulani okonza njanji yolumikiza boma la Lilongwe ndi chigawo chakumpoto. Phungu wa dera la Likoma Charles Chilambula wapempha boma kuti libweretse sitima ya Chilembwe pa nyanja ya Malawi mu nyengo ino ya mvula ngati njira yothandiza kupewa ngozi mu nthawi. Tindiripoti lomwe alemba ndi Kenford Ndima. Nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa yati misewu yambiri sili bwino. Ndunayi yati kubwereranso kuti katundu wambiri azifika mdziko muno kudzera pa sitima zapanjanji kapena zapamadzi kuthandiza kuti vuto lichepe. Iwo ati undunawu ugwiritsa ntchito ndondomeko ya boma ya zamtengatenga kuti ukonzenso maulendo apanjanji apamsewu komanso apamadzi. Cholinga chathu chachikulu makamaka kunkhani ya kayendedwe kakatundu ndikoti tichose katundu amene ali wamkulu kwambiri olemera kwambiri asamayende pansewu aziyenda panjanji kapena azikayenda pa masitima pa Lake Malawi. Ndi chifukwa cha cholinga chimene chichi tikufuna kuti tikonzenso njanji zathu tikonzenso sitima zathu. Akaupa atinso boma lili ndi malingaliro obweretsa sitima ina pa nyanja ya Malawi ponena kuti MV Ilala ndi yakale pamene yatumikira Malawi kwa zaka 74. Koma phungu wa dera la Likoma a Charles Chilambula wati pakufunika sitima yoti anthu adzigwiritsa ntchito pa nyanja ya Malawi mu nyengo ya mvula pofuna kupewa ngozi. Ndikuthokoza kwambiri ngati anthu aku Likoma kuti boma likuchitapo kanthu ndipo tiyamike kuti lalonjeza kuti jeti malizika komanso pabwera sitima ina. Komano tikupempha kuti sitima ina isanabwere bwanji MV Chilembwe amene ene ake ndamota enje abwere pamadzi. Tikudziwa kuti concession ndi boma inatha imene inalipo mgwirizano wa boma ndi mota enje. Padakali pano unduna wa zamtengatenga wati ukufuna ubwezeretse thumba la msonkho wa mafuta a galimoto pofuna kupeza ndalama zokonzera misewu yomwe sili bwino. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Kansala wa chipani cha DPP achiyembekezo Moses amusankha kukhala mfumu ya mzinda wa Mzuzu. Moses apeza mavoti asanu ndi atatu 8 pa mavoti onse 10 ndi anayi 14 omwe makhansala anaponya. Isaac Kaheni Kawinga wima Okando omwe anatsatira ndi mavoti asanu ndi imodzi 6. Kuchokera ku Mzuzu Thandi Chinthambi walemba lipotili. Yemwe asankhidwa kumene ngati mfumu ya mzinda wa Mzuzu. Achiyembekezo Moses wati chinthu choyamba ndikuonetsetsa kupititsa patsogolo ntchito zomangamanga komanso chuma cha mzindawu. Anthu ayembekezere zambiri ku Mzuzu kuno. Mu manifesto athu kwambiri tikutsamira kuti tikuyenera kupanga kugwira ntchito ndi azathu amabizinesi ndi anthu mabungwe osiyanasiyana makampani omwe saboma mabungwe ena makampani omwe ena ndomwe ndi aboma. Chifukwa tikagwira ntchito mogwirana manja titha kutukula Mzuzuyo koma pa ife tokha sitingakwanise tikuyenera tigwirane manja kuti tikatukule Mzuzu wathu. Pakadali pano mkulu wa khonsoloyi a Gomeziani Nyasulu wati akuyembekezera kuti mfumuyi ndi wachiwiri wake apititsa patsogolo zitukuko zosiyanasiyana mu mzindawu. Anthu ayembekezere kuti kumbuyo konse kuti manena kuti mavuto ambiri amene ali msite yathu siyo kongola ma buildings amangomangidwa chimangemange zinthu zonsezo timanena kuti political will panalibe. Ndeno political support ndiyomwe talandira apa ndipo ndi chiyembekezo monga ifeso ngati sekretary kuti tithandize atipasa support yomwe imafunika kuti ntchito yathu ngati khonsolo ipite patsogolo. Achiyembekezo Moses wa chipani cha Democratic Progressive DPP namene apambana ngati mfumu ya mzinda wa Mzuzu pogonjetsa Isaac Kaheni Chavinga ndi mavoti 8 kwa 6. Pachisankhochi achiyembekezo Mvula achipani cha UTM omwe akuyimira dera la Jombo agonjetsa Monica Simwaka achipani cha Malawi Congress MCP ndi mavoti 10 kwa 9. Munkhani za kukhoti mlandu okhudza Wim Axter omwe akuganizira kuti amachitira nkhanza zogona anyamata omwe ankalandira chithandizo ya fizi ambawimitsa mpaka pa 15 December chaka chino. Chief President Magistrate Paul Jota wati izi zili chomwechi kuti a Axter apeze loya wina chifukwa choti loya wawo a Faustino Maele sangapitirire kuwayimirira kamba kuti President Peter Mutharika anawasankha kukhala mkulu oyimira boma pa milandu. Chief President Magistrate Jota wati izi
wati ali ndi chikhulupiriro mwanga kuti Axter agwiritsa ntchito nthawi yomwe bwalo lawapatsa popeza mwansanga loya wina kuti mlandu upitirire. Christopher Sande ali ndi ripoti. Bwalo la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lapereka masiku mpaka pa 15 December kwa Awimu Axter kuti apeze loya wina, loya wawo Afostino Maere atasankhidwa kukhala mkulu woyimirira boma pa milandu. Chief Resident Paul Chiwocha wati ali ndi chikhulupiriro kuti Axter agwiritsa ntchito nthawi iyi popeza loya wina mwansanga kuti mlandu upitirire. Axter omwe akuyankha mlandu waganizira kuti anachitira nkhanza zogonana ndi anyamata omwe ankalandira chithandizo cha fizi kuchokera ku bungwe la Timoteus Foundation anapempha bwalo kuti liwapatse masiku 14 a Victor Jere ndi loya wa kumbali ya boma. Mbali yawo anayankhula nawo kale akalandawo kwadziwisa kuti ndi ofisi ya nyuwani yomwe apasasatha kupitiriza kuwayimirira ndipo anafunsa kuti apeze loya wina koma zangovuta kuti pofika tsiku la lero anali asanapeze loya wina chifukwa chokuti mwaina amene amaganizira atafikira iwo anapezeka kuti anali ndi zifukwa zina zowalesa kuti sanali okonzeka kuti aitenge nkhani. Ndiye tinapempha kubwalo kuti apase nthawi kuti athe kupeza aloya ena kuti apitize ndi mlandu. Ifeyo tinapempha kuti amene apase 14 days kuti apeze loya wina apitirize mlandu. Abwalo apasa 30 days. Pa nthawi yomwe akuaganizira zopalamula milanduyi, Axter ankagwira ntchito ngati mkulu woona zachuma ku bungwe la Timoteus Foundation. Malo mwa Zodiac. Tsopano tioneza masewero. Imodzi mwa kampani ya zamahotela mdziko lino ya Sunbird Hotels and Resorts Limited yapereka 52 million kwacha yothandizira zokonzekera mpikisano wa African Netball Championship umene mzinda wali Longamaka uchititse kuyambira pa 8 mpaka pa 15 December. Mkulu woona zamalonda ku kampani ite mwa Kanjadza wati thandizo liradza kamba kuti Sunbird Hotels and Resorts imakhulupirira kukweza zochita za amayi komanso kufuna kuti mpikisano udzakhale wapamwamba. Pakadali pano maiko 10 atsimikiza kuti adzasewera nawo mpikisano ndipo akuyembekezeka kuyamba kufika mdziko lino pa 5 December. Sambanda kuruza nkhani yonse mu ripoti iti. Mkulu oona zamalonda ku kampani ya Sunbird Hotels and Resorts Limited Temwa Kanjadza ati kampani yawo yatsogolera kumemeza thandizo la timu ya Queens imene yanyamula chiyembekezo choti idzakweza mbiri ya dziko lino pokhala katswiri wa chikhochi, koma izi zingatheke pokhapokha ngati tathandizidwa mokwanira. Malawi akachita bwino, ifeso tichita bwino. Malawi akakhala kuti akupanga host ma games awawa, spotlight imakhala pa Malawi amene wanda alendo kuti ifeso akhala mu hotelo mwathu komanso chifukwa choti akuonekera ma games amene wa ma TV andowonesanso Malawi ifeyo tionapo phindu ngati so Sunbird komanso ngati tourism destination. Msungi chuma wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi Anastasia Kapale wati kampani zitengerepo mwayi wa mpikisano polengezetsa malonda. Tikunena kuti makampani abwere ndithu tikufuna kuti ati-support ndi nthawi yawo inoyo chifukwa ino ndi dziko lonse likuonera ma games amene akhala akuonetsedwa pa ma TV pa ma channels osiyana-siyana, so kukhaso mayiko ambirimbiri ndi tikupempha kuti makampani abwere ndithu azagulitse malonda awo. Pakadali pano wapa mpando wa komiti imene ikuyendetsa dongosolo lonse la mpikisano wa African Netball Championship Limbani Matola wati zokonzekera zikuyenda bwino kamba kuti pali kulumikizana ndi nthambi zonse zokhudzidwa kuphatikizaponso za boma. So mayendedwe tizachita provide kumene konse tikufuna thandizo kuli nkhani ya mafuta tikufunika thandizo kuli nkhani ya pogona zakudya ndi zina zambiri. So zonsezo ngati komiti imene tikuyendetsa mwambo umenewo sitikugona tulo tikukankha makomo ambirimbiri kuti zimene zitheke. Dziko la Malawi lichititsa mpikisano wa African Netball Championship kuyambira pa 8 mpaka 15 December pa bwalo la Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe, ndipo kakhala kachiwiri kuti mpikisano uchitikire ku Malawi kamba kuti woyamba unachitikira ku Blantyre mchaka cha 2013.